Güzelden güzeldir küneşli Tavridamız. Mında merametli, emeksever ve fedakâr insanlar yaşay. Bunı tarihiy abideler de isbat eteler, mudafaa qaleleriniñ qalımtıları, taştan yasalğan yılnameler, insanlar yaratqan yadikârlıqlar keçmişniñ şaatlarıdır. Yurtumıznıñ tabiatı, ikliminiñ özü de ecatlarımız öz Vatanını sevgen ve saqlağanı aqqında, dostqa ve sevimlilerine ne qadar sadıq olğanları aqqında bildirgen efsaneler ve rivayetler doğura. Biz ise özümiz eşitken ve özümizce ikâye etecek bir efsaneni sizge teklif etemiz. Qadimiy demirci artında bir küçlü qabile yaşadı. O saban sürmedi, qolundan at çapmaq, qoy baqmaq keldi. Tañ atsa, egerge çıqa bu çeber mergin oqçılar. Tarpanlar boysuna olarğa, tebessüm bağışlay qızlar. Ustalar demirni dögip, yasadı başlıqlar, qalqanlar. Qılıçnıñ sapını oyıp, taş oyıp, gemmalar sızğanlar. Gügümler, tabaqlar oymalı, Qırımda em de çet ülkede bildire ustanıñ adını, Ebekir aytuvlı er yerde. Bu açıq göñülli oğlan yollaycaq quda Ayşege. Çünki qız baarde açqan bir nazik dalğa beñzegen. Genç Ayşe çoqraqqa ketse, yavaştan yırlay yol boyu. Qoşula Ayşege özen, coştura türkü bülbülni, Tez adım atqan ayaqlar zararsız yürsin dey çoqraq. Ayşeniñ örülgen saçına toz qondurtmay qara topraq. Aşıqa, az qaldı toyğa, yüregi bir deşet duya. Er yaqqa ateş saçmağa cenk cadı bir maqsat qoya. Dağlarnıñ artından sürip bir müşkül felâket keldi. Yuz çoban qarşığa turğan duşmanlar biñlernen edi. Cenk ise toymaz silâğa demirci ustanı çağırdı. Dağından endirmek emrinen elçini ustağa yolladı. Bu davet aqqında sözler demirci ustanı küldürdi. Boş çıqtı sizde ümütler, soy-sopım iç hain olmadı. Soñ meşur ustanıñ kelinni duşmanlar aldı esirge. Aradan bir qaç kün keçti, yaş yandı bu qara haberge. Dersiñ o coydı bar küçüni, em öldi, kene de tirildi, tüşürdi ağır çöküçini, dağ taşını zelzele sildi. Ateşler yıqtı qayanı, duşmannı cehennem yuttı, şaşırtıp ğarip kiyevni, Ayşesi ebediy ketti. Yaş demir dögmekni unuttı. Özüni de tanımay oğlan, ep ayta Ayşe adını. Qız başını o taştan yasağan. Yüksele meşur demirci. Genç Ayşe baqa deñizge. Yanından keçe çoq yolcu. Ebekir ep taşını. kese.